Ziɣ d lxiq i xaqen les Algériens-agi msakit imi akka d-ffɣen ad ceḍḥen. Tagi teḍra-d le 14 décembre-agi, di la place de la Nation. Au moment où les Kabyles usan-d s ikustimen, s tekrabaḍin, d icebḥanen, d imelḥanen, kul yiwen amek i d-yersa. Izzayriyen atna ad ceṭṭḥen, voilà. Rran-as takasiṭ, a sidi, di la place de la Nation. Awi-d ukan imi wen-d-fkan l'autorisation, au moins ad tceḍḥem, ad tekksem afrawen-nwen meqqar, ama ssaɛd-nwen. Wama nekkni tečča-yaɣ temreddemt. Ay sɛed i wulawen-nwen. Akka ay atmaten. Bɣiɣ kan ad d-ssiwleɣ i Yiqbayliyen neɣ Teqbayliyin i yeqqaren nekkni d Izzayriyen. Di leɛnaya-nwen ma ur iyi-d-tennim. Ay Aqbayli yeqqaren nekk d Azzayri. Ma d ayen la keččini, tettakeḍ ccber wigi i iceṭṭḥen akka di la place-agi neɣ xaṭi. Ini-yi-d kan. Kečč d Aqbayli teɣriḍ, tfehmeḍ, tekkreḍ-d di lḥif, akka i d-skaren imawlan-ik, tekkreḍ deg udrar. Wigad-agi kkren-d di les bidonvilles, kkren-d. Atna tettwaliḍ yeɛni amek i ceṭṭḥen, comment. Nekk ad wen-d-iniɣ ay atmaten, agdud am wagi, il me représente pas. Nekki mačči d agdud-inu. Ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is, d Azzayri, ad yeqqim d Azzayri. Nekkini d Aqbayli ara mmteɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit.